Ibwega, muthikiria wa Weru TV. Ibwega, marietwa ni mbitagwa Pastor Joseph Gitonga wa Life Mission Christian Church. Rukiri ruru rwega tugwatane na ugwe ndene ya TV iji yetu ya Weru, iria iki mbere yetu nontu bwa Mwathani, na iria utegete nontu bwa ritwa riaku ria Mwathani, nikenda nkomba ukunenka ruteto rukiri. Na narua ndienda ukuria ni antu bang'ana unangite nkoro ciao, kana ni antu bang'ana batigwira uguo bakurikana. Iu niyo ntumiri iria ndina rukiri, nontu Jesu ajire gucua baria baurite, na womba kwithwa uria ugwe ngutegete na tuteganite na mantho jakwa kaurite, nikenda tukomba gwita na mbere nontu bwa Mwathani. Ndienda turombe nagwe, nikenda Jesu akathithia mantu jamega, na aombe gututethia ntuku iria iri mbere yetu bandu. Ntuku ni mbithi, itirakura utirakinya, nikenda Jesu agetana na ugwe, na aria kunthe witite nontu bwa Mwathani. Gaturombe. Baba, ndene riitwa ria Jesu Kristo, ibwega gwe Ngai utura kenya na kenya, ibwega gwe Baba uthithagia bionthe nontu bwa Mwathani, ibwega Baba gwe utukaragia nontu uri Mwathani utegarukaga, ibwega gwe Baba nontu migambo yaku ni ikurigaria. Rukiri rwa nandi Jesu mwega, Maandiko jatwira o mbere kiariria ni kwa na ruteto, na ruteto rwari kiri ugwe. Ikio gitumite tumatuka kiri ugwe, Baba utumbithia kumba kukithiraniria ntuku ya narua, nontu i babaingi bambiririe nayo na batiromba ikumithiria. Inkwaria kitharimo ndene ya ritwa ria Jesu Kristo, inkwaria utugi bwa thiri bumbe kwithirwa buri na inya, nontu Jesu nombaga jonthe na akathithia jonthe, nontu Ngai na atugwate njara na atukunike, na mitino yonthe ntuku ya narua akamieberie, na inya kuremerwa kunthe akweberie, na inya gwicokia narua akweberie. Ntuku ya narua tumika mbere ya Mwathani, tuthithia mantu jameru na jena inya, nontu Ngai uria umbaga, na ndene ya ritwa ria Jesu twaromba na twacokia nkatho. Rukiri ruru rwega, ndira tukwenda kuthoma kiugo kiria ri ndene ya iuku ria Samueli ya 2, kamwari ka 4, 4, na nikenda Mwathani agatutharima. Na tukathoma nontu bwa Mwathani. Jonathani, mutana wa Saulu, ni ari na mutana wawe wetagwa Mefiboshethu. Riria nteto cia kuuragwa gwa Saulu na cia Jonathani na aria Jezreeli ciakinyire, Mefiboshethi aari na ukuru bwa miaka 5, nawe mugwati wa mwana uu aramujukia nikenda amatuka. Indi tontu bwa mpwi, mwana aragwa na aronja. Ibwega, muthikiria wa Weru TV, ingugucokeria nkatho rukiri ruru rwega nontu bwa ruteto ruru. Riria ndiarutagagiraga, karia tukurombaga, tugwatanite na Weru TV nontu bwa mantu jaria Ngai agatwikira nontu bwaku rukiri. Na riria tukuromba twiragira Mwathani nontu bwa ntuku iji, kuri nontu Mwathani akumbikira ndene yakwa, na nkaigua ndene yakwa kwi methori jetikaga kiri muntu, arikana ataciari uria akari, arikana mantu jathukire ena mwaka 1, arikana njewe yaraganire na mwaka 1. Riria Ngai auntethagia kwerwa imbi etuma Samueli nthumba ya Murungu yaria nteto iji, inkwigagua na mma Mwathani kwi mantu akathithia iguru rietu, batwi tumurombaga, batwi tumureragira, nontu ari na inya. Muthikiria, mbere ntiratonya kiri ruteto, riitwa Mephibosheth riugaga exterminator of shame. Ni muntu uria uuragi gantu ga antu babaingi, acoka arega gukua, indi atigwa na wonje. Ndathigiria, maandiko jatiumbira mwekuru ng'ina wa mwana uju ina aturaga. Ndiona Mephibosethi atigi ari mwana, na inya ng'ina ntikumwona ari akui, na kinya antu, ithe ati akui. Ikwari na mugwati o mwana. Muthikiria wa Weru TV, au uri ka wandiki nja, au uri ka wandiki gwita ngugi ya ana nja, au uri gotigiri nja ina ana, au uri gotigiri nja ina into, au uri gotigiri biashara umikaria, au uri gotigiri munda ujukaria. Maandiko jarimbira atia? Mephibosheth alikuwa ari kionje, atari kionje. Na igiita rigerwe ujuwe neethe bakuuragwa. Na nteto irakinya ntuura ya Jezreeli. Maandiko jembira, mugwati wa mwana aramujukia nikenda amatuka na mpwi. Indi nontu bwa mpwi, mwana aragwa, araunika maguru. Na igiita riria mwana uju akarite, cia kuuragwa gwa Saulu ciakinyire, Mefibosethi ai na ukuru bwa miaka 5. Kwou i mwana utaiji ndwaa imbi, i mwana utaiji uthuku imbi, i mwana utiji imbi iri thina, atiji kuuraga, atiji mugwi, atiji kirumi, nontu riria mwana ethairwa akienda kumenya mantu jamaingi, na regerwa ujuwe neethe bagukua, muntu uju ukumugwatia mwana arauma na mpwi nikenda amatuka na mwana. Indi mpwi iria itamurekere agwatira mwana bwega, mpwi iria itaganire ona kanya ga kugwakana mwana uju amugwatira. Maandiko jembira bwega atiri, Mefibosethi ataciari ari kionje. Kau muthikiria wa Weru TV, iko gutuma nkwenda twaraniria. Mwana uju ataciari ari kionje. Mwana uju ataciari onji maguru, aciarirwa ni nthaka ja pastor uria urungi mbere yenu. Aciarirwa maguru jaja jamega, araciarwa akari bwega, araciarwa ena inya, araciarwa ena mathugani jamega, na araciarwa atari na kazoro kinya kariku. Thina yari mugwati o mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muthikiria wa Weru TV, kiuria giakwa rukirirwa narua, narua nkwigua Jesu akintharima na gukuria. Muthikiria, gwe mwari o baba gwa utigi nja, gwa utigiri mwana, gwa utigiri mwana kana aana ubakaria. Ni aana bang'ana wikirite wonje? Ni aana bang'ana uragite nkoro ciao na twana gakara na wonje kinya nandi gatura theatre? Indi ugwe ukaringire karakara ugakari. Na nontu mwana atiumba kuuga aria aringi, ni aana bang'ana baiku barikanaga ntuku iria wari nja yao? Ugwe uri muriti wa ngugi, gwe urokerete ngugi iji na waandikirwa kiri rurwega, gwe urokerete ngugi iria wei ni mwathani oku, mwathani uria ukwathaga kenda umwitira ngugi. Kaana kau gogakinyire, kaana kau gokarijagire irio, kaana kau gakaringa rui rukirirwa nandi. Gwi kiuria ngukuuria, muthikiria wa Weru TV, gwe ntegete, nkoro eku inkwigua igikuthara, nkoro eku inkwigua ikinyanga, imbiji ntakuringithia antu aega, indi ga ngukuuria atiri, aana bau, kana nja iu waandiki, ngugi iu witaga, ngugi iu ukuthithia itiagirite, ngugi iu ukuthithia na mpwi mpwi, na i ngugi iu iji igatuma wati uria ukwathaga nkoro, imbi igutuma wita ngugi iji? Mwathani kwou akwaria iguru riaku. Gwe muthikiria wa Weru TV, gwe ntegete, uratigirwa nja, nja iji urerwa mikarie, antu mikaria uratema miti ukiuma raia, antu mikaria urajukia ng'ombe ukiendagia, na ingi ukamunta muchumari, na ingi ugaciikira wonje, nontu spirit iria winayo, uriuga utikwenda uterwa kanya ni into bibi, na ibio bitumite waandikwa, na inya into bia mundu ucio oku ukaumaria, na inya into biria uti nabio bia muntu uria ukwandikite, ukaumaria ugibitejaga. Ndienda uthuje nkoro iji, umbire ni atia ukuthugania. Ndutigiri company, antu ugo waria na antu baria ukarania nabo bwega, ubarumaga na kubathreaten. Antu bangi, gwe muthikiria untegete, na bangi ukenda inya kubathukiria maisha jao. Nturene au ugwe uri manager, kana uri wa company, kwina mwari uri kaana na numuregere, na numutethirie cukuru, indi ugwe nutura kuromba Murungu aana baku beta university. Kwi muthaka uria au uthekithirie, gwe muthikiria wa Weru TV, kwi muthaka uthekithitie, kana kwi muthaka umwingithitie cukuru, gwe mwarimu, na bado nukuromba aana baku bakara bwega. Ndienda ukuuria, Mwathani ati mioyo jiri, na Mwathani atwiji na mariitwa jawe. Kwi mantu ja kuthithia kiri company iria ui, nuthukitie inya antu ba ntura na kuiya mbeca cia company. Nontu mwene company uu numwiji your cousin kana your brother, na uri uthu nawe, na ruritho nawe, na nkoro eku ina mantu jatibui. Gwatuika ugwe ugakaraga giuta ati na antu babega, na muntu gwatuika atenda uria ukumwira, ugacoka ukamwira ukamubutithia, kana ukamuringa transfer gwita kuraja, nontu gwi kanya ui ikomukaria, nontu mbere eku ugwe umwatharia ngugi, na ugacoka ukathithia mantu jaria jatiagirite. Mwathani kwou akwaria iguru riaku. Mwari o baba, nutigire biashara. Antu wendia ugikaira mbeca mbanki. Igita rionthe ukarokiraga munduthi oku, ngugi nithirire, ngugi itinwa na mbeca. Indi wendetie mbeca ugitransfer mbeca to another account. Ugeretie kuita ngugi ukiambagiria. Na ugwe muthikiria gwe uri au, kinya mbeca iu wakite ajo nyomba iu uri ka waitie muntu. Au uthithitie, au into bia muntu ujukitie. Au ukari kana kiratu gwikirite nwije korire, kojukiria mbeca cia ng'ania urauga ngure kiratu na atiji. Indi nukuromba kutharimwa. Na into bibi bikurira. Bibi ujuketie muntu uju ibikwaria, ibikunung'una iguru riaku, nontu ugwe nutwikite muntu utibui, nutigiria cukuru, na mantu ja jonthe ijakaraga giutate na ugwe. Muthikiria wa Weru TV, ibang'ana bunite nkoro ugwe, ibang'ana thaa iji bakurira, ibang'ana thaa iji bokurikana, bakaigua ururu butibui. Meriposethi atigirwe ari kionje, atari na ng'ina kana ithe kana ujuwe. Raithiria muntu ukari joju, nturene karombaga, kanunkaga, gakaraga na into biti bia kawaida. Muthikiria wa Weru TV, utikari uu nontu gociari ukari uu. I muntu ukwikirite wonje, i muntu utumite ugia wonje buu, i muntu utumite mwana uju uma nthu, ibang'ana uragite. Gwe muthikiria wa Weru TV, ibang'ana bonji ukionaga, ibang'ana wikirite ururu. Raithiria Mefibosethi atombaga gwita, akaraga agikuragia, atari ona muntu wa kumumenyera. Na rugono rwawe, maandiko jatikumbira kwina muntu weki ukumukaria. Maandiko jatikumbira kwina muntu weki wa kumumenyagiraga. Na inya uria weki amumenyagiraga, niwe watumire onja. Muthikiria wa Weru TV, ugoro, rukirwa na thaa cia nandi, inya ya Mwathani ni ekurigaria, mathaa ja Mwathani ja kurigaria. Ndikuria muthikiria wa Weru TV, raithiria Mefibosethi, kinya ati ndiumba kurima, nontu into biethe ibiatairwe, atari na gintu, kinya into biawe biatairwe. Ndimutega ngacwaa mucii jwawe, nkajwaga, nkona akaraga kithakene. Au uri muthikiria wa Weru TV, kwina muntu ukaririte munda jwa ng'ania, kwina muntu ukaririte munda jwa ng'ania. Ikio gitumite umara ome, wakarira aana ba ng'ania, ikio gitumite baumara ome, wakarira into bia nja iu, na nuonenkeri rutha rwa kubikaria. Maandiko kwi mantu ja kumbira, muthikiria, into biu aria biri kabikunung'una, into biu aria biri ibigucumbura baba, na ikio igatuma muntu uju uinyiritie agokira agucinde, ikio igatuma Mwathani amurikana, agarura muturire jwawe. Maandiko jembira ndene Samueli 9, kamwari ka 3. Ndakwenda tuthikanira. Daudi aramuuria atiri, "Kuri we wa Ziba?" Kuri we wa Ziba? Aramucokeria, Daudi aramuuria ari, "Kuri we Ziba?" Aramucokeria, no, gatuthome 3. Munene aramuuria, "Guti muntu ungi wa mucii jwa Saulu mpumbikia kuthithiria bwega ta uria ncieteretie Murungu?" Ziba aramwira, "Kuri na umwe wonjete maguru na ni mutana wa Jonathani." Bwana Yesu asifiwe sana. Kambwire riria Mwathani akara gukurikana, mwari o baba, ikionje gikurikanwa i nthumba ya Murungu, ikionthe gikuthithanwa gikurikanwa i Saulu, ati mantu biawe biria ujukitie ibikwambiria kwagia antu ba Murungu, into bia aana baba aana baumaritie, mwekuru uu umuthithiritie mantu ja mwana, muthikiria araithiria, guo ntegete, kwi nja, mukuru wa nja iji akuite, na agikua nukwana na bai baremorwe cukuru, indi gwo wari muntu wa kuburaga, ugathegeria ukona ng'i mwekuru uju, ng'ina wa aana baba, ibakue aukua, igwe utumite akua, mwana uu umami ukurukagirwa na ngari, ukauga nja iji kwancha mpenda umithiria buru, muthikiria o Mweru TV, into biao ibikwaria. Daudi biukinyira nthumba cia Murungu. Daudi ariuria atiri, "Kwina muntu umwe wa ntura ya Ziba, kwina muntu umwe utigerwa ba Saulu, mpumba gucokeria muciito juria nciititie?" Muthikiria wa Weru TV, rukiri rwa thaa cia nandi, miciito yaku Ngai netite kumigua. Biria biurite Ngai netite kubicokaniria. Biria biatumire uragwa, kana wagathiri, kana ubutwa ngugine, ndigua ndene kwa mutiririko wa mbaraka. Ukagita inya kairi, ebanira na bara bagutunyire, ebanira na bara bakwonjere, ona wonje bwaku Mwathani naigitue kiriro giaku. Ona ethirwa muthikiria utiuma nyomba, kurwa gutemere arakwonjia. gucenjia, kurwa kugitire njara, kurwa kugitire maguru, kurwa gutegaga, kuri nja utegaga ugirikana muthaka uu, nontu utina kuguru murikana ugaicokia. Narua muthikiria wa Weru TV, wijite kurijanira na anene, gwe uturite miaka, gwe wonje wambanirie nabu, urakara na munoge juti jwa kawaida, ugakara na nkoro iti ya kawaida, urakara na mantu jati ja kawaida. Mwathani nejite kuthithia mantu jamega, Mwathani nagukurikana ari iguru, ariorie na uri, imbi na uri, nakwenda gugucokeria. Mwari o baba, kothamire kanisene, cokanga kanisene. Mwathani ariorie na uri, cokanga ngwatanirone. Mwathani ariorie na uri, coka kanisene iu iria uri. Mwathani anagugucwa. Coka kiri Mwathani nagugucwa. Ariorie na uri, nakwenda kuthithia total restoration ya biria bienyangire riria wari ho, riria wacigagua, riria wari ho. Kwina muntu wokirire, uria uretere wonjerere muturo jwaku, na into biu ibio bikurikanwa bicokwe Mwathani. Muthikiria wa Weru TV, ngutegete na metho jakwa nontu bwa Mwathani. Ndigwa nkurie na uri, mwari o baba, kureganira Murungu uranywa, nontu ngugi ni yathirire. Muthikiria wa Weru TV, koerwa ritaya, kana kobutirwe ngugi, urona utikareana nja, uturaga Nairobi, na utibuthithagia, na utikwenda gucoka. Mwathani nagugucwa, ona nau uri, Mwathani nagugucwa, ona nau wicithite, Mwathani nagugucwa. Into biaku ibikwambiria kwariria nthumba cia Murungu, bikwambiria kwariria Daudi. Nja iji yanyangire, Mwathani arukiritie njara, nakwenda kumitharima, nakwenda gucokaniria na baba irio batikaribwa, na ndene kwa nka nkamitharima. Nja iji ikombe kurungama. Kwikaju Mwathani akwaria iguru riaku, muthikiria wa Weru TV, au uri, tiga gwicitha, tiga kuuga uthitha kanisene, tiga kuuga nwinganirie. Mwathani athithitie mathau au nikenda umba kwona kanya ga kurira. Mwathani nagugucwa, inawicirite, nagugucwa, nukwithite, nagugucwa, nukuregere. Agwe mbishobu, ibagana bakuri bendene ku ukiuraga aunjia. Mwathani nagucwa abokiria, nagucwa okeria aunjia, nagucwa okeria iroria, nagucwa okeria atumwa. Imbi utumite ukara uri kiiga kiri iguru. Rekeria nthumba cia Mwathani. Mwathani nakubacwa, bomba gwita Judea na Jerusalemu na Galili. Itikumakania uboraga atia, igita ria Mwathani riukinya muthia. Gwe pastor wagite njira, gwe pastor kinya ugite kanisa cia kuremere, kinya kuuga gwe ntumiri cia kuremere, narua ukira Mwathani nagugucwa. Ndigua ndene eku wikirite kamwiri, gaite ndene eku. Mwathani ambirie kuthithia mantu jamega, tiga kuuga utitumiria kairi, utitumaira ya muntu mwari o baba, utitumaira ya muntu mutano baba. Mwathani nakwenda gukuthithiria mantu jamega. Au ukari nthiguru nwiji wonje buria uciikirite. Nima Mwathani akathithia mantu jamega ndene muturire jwaku. Ngai kuri untu wa kwaria. Nontu kuri muntu ukwonjerie, nwambirie kanisa, muntu arakutharirie kanisa nontu irio twa bishop. Na akutharirie bishop, uu mutego ukanoga, nontu aejire arakwira umara, nontu bwa disagreement. Na kuma naru arauga, "Niga mpe mucirika ntitumiria kairi," Mwathani nagugweketha. Ukira ugatumiria ntumiri, ukiria ukaria kitharimo. Mwathani kwi mantu akuthithia jamega, muthikiria wa Weru TV. Rukiri rurwega, ndigua ndene yakwa, kuri na gukua ukuite, kia miaka 2, kia mwaka 1, kia miaka 10, kia miaka 40, nteto icio cionthe icikinyirite Mwathani. Icikuera, uikire uria ukuringithirie, uikire uria ukwonjerie, uikire uria gwokarite giuta tina nja, ndigua gukutharima. Daudi ariurie na uri, Daudi ariurie na uri, nakwenda gugucokaniria. Nukurwe na uri, ni Isiolo, i Mombasa, i Nakuru, i kwa muntu wetu, i gwa kazi, Mwathani nakwenda gugucokaniria. Akuthithiria mantu jamega, nikenda agaukaria. Na uguo matukitie mathuganio, uma no, gakwenda ukutharima, nikenda nkurikira njara, ati rwanda ruu wicithite, Mwathani athithia mantu jamega, rwanda ruu ukari nthiguru, Mwathani athithia mantu jamega, nikenda Jesu akurikana. Muthikiria wa Weru TV, ndigutega nkaigua nukuria, ka pastor mbire ikirundu ukwonete Mwathani. Abu ukari nthi ikirundu ukwene. Gaturombe na ugwe, na Mwathani athithie mantu jamega. Baba, ndene ya riitwa Jesu Kristo, ndarungama thaa ii mathabaune ja Weru TV rukiri ruru rwega, kutharima muthikiria wa Weru TV wa aria ari Jesu mwega, ndenyangia mathithio jara jonthe jari giuta tina muturire jwawe, ndenyangia nkoma kiria abangire giuta tina muturire jwawe, wonje bunthe kira nja iji, mathabau jonthe janakwa ndene family iji, ndiojenika ndene ya riitwa ria Jesu Kristo. Ndatharima muthikiria wa Weru TV aria aricha nandi, kiria kionthe giaki kiuraga nkoro, kiria kiamwonjerie, ndiukieberia ndene ya riitwa ria Jesu Kristo. Reka Mwathani ukamurikane, reka Mwathani ukagarure muturire jwawe, reka Mwathani ugakaria maisha jawe, reka Mwathani ugakaria ana bawe, reka Mwathani ugakaria muturire jwawe. Na biria biurite, Baba, ndabicokia na ndene ya riitwa ria Jesu Kristo. Kristo, biambiria gucoka o kimwe gwa kimwe, na naria bijukitue biambiria kwaria, naria bithi biambiria kwaria, naria bikunikiri biambiria kumbuka. Ndene ya riitwa ria Jesu Kristo, ndakutharima nandi gwe muthikiri wa Weru TV, ukiuma na thaa ii, amba umenye into biria biurite ibikunung'una, bigugucwa naria uri. Cokera Mwathani, na Mwathani agwete gukutharima, na ndene ya riitwa ria Jesu Kristo, twaromba na twacokia nkatho, na tuge amen. Kankure riitwa riakwa kairi, mbitagwa Pastor Joseph Gitonga Mathiu. Jesu nambonoketie na ukaria bwega, kanisa ni Life Mission Christian Church Kithaku. God bless you.